Umur Bey'imiz rahatsızdır. Lakin endişe edecek bir durum yoktur. Birkaç güne kadar inşallah kendini toparlar. İnşallah. Vazifemizin ne kadar mühim olduğunu biliyorsunuz. Umur Bey'imiz iyileşene kadar vazifeyi İl Bilge Hatun'a vermiştir. Kayılar her ne kadar haddini aşmış olsa da vazifemiz yerine getirilecektir. Hem de ne pahasına olursa olsun. Bundan kimsenin zerre şüphesi olmasın, anlaşıldı mı? Şimdi ne Artuk Bey'e ne de Ertuğrul Bey'in oğlu Gündüz'e güvenemeyeceğimizi hepimiz anladık. Bu han da, bu topraklar da Ertuğrul Bey'indir. Velhasıl tedbiri elden bırakmayacağız. Ya Artuk Bey yarın gelir, vazifemizi yapmamız için bize yol verir, ya da zorla da olsa yol almasını biliriz. Demek öyle İlbilge Hatun. Demek öyle. Tez vakitte bütün obalara, Rum köylerine, pazardaki tüccarlara tek tek gidilecek. Ödeyecekleri vergi hesaplanacak. Devletimizin bizden istediği gibi vergileri toplayıp Konya'ya yollayacağız. Kimseden korkumuz yoktur evelallah. Bu uğurda gerekirse kan dökmekten çekinmeyeceğiz. Ataç Bey, bu gece nöbetçileri arttırasın. Nerede olduğumuzu unutmayasınız. Şimdi gidip istirahat edin. Pusatlarınız gibi gözünüz de keskin olsun. Karşımızda bizi düşman belleyenler olduğunu aklınızdan çıkarmayasınız. Haydi. Siz beni bulamazsınız, lakin ben sizi bulurum yiğitler. Beyim gelmişler. Başıma da bir şey gelmemiş. Dipdiridir maşallah. Ay maşallah. Beyim. Ey maşallah yiğitlerime. Ey maşallah. Maşallah. Beyim çok şükür iyisin. Ama onların eline düşünce dağı taşı alt üst ettik. Beyim o altın yay mıdır? Beyim. Bir şey diyorsun hele. O Moğollar seni nereye götürdüler? Bu at nedir? Yay nedir beyim? Vakti geldiğinde her şeyi öğreneceksiniz Bamsı. Lakin evvela çok önemli bir vazifemiz vardır. Vazife nedir beyim? Geceyi geçireceğimiz bir mağara bulalım. Orada her şeyi anlatacağım. Eyvallah. Ey maşallah. Bakalım. Eyvallah. Haydi yiğitler.
Sağ olasın. Dikkat etsene be! Yoksa sana bütün yeri diliyle temizletirim. O zavallıya mı gücün yeter? Ah!